Kastalatibyan! Ket ita, adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Liklikan ti apa, ket rambakan asiraragsak ti Paskwa. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Mayat pa kahit. Inikam iti Christmas light dahito diding tayo dito parangan. Uy, nagpintas ah. Ang ganda-andap. Ay, kastalatibiyag, alakay. Christmas nga ro, dag dekorasyon akmay. Una, nagmayat. Ang gandap si ka. Wan alakay. Nangina ti pananggatang ko ditakay. Ay, una. Anya nga iti serbi ti masusuil daw. No di ka gumatang iti kayat mo agatangay. Oray kita lakay. Apalan manan ni Kura da ito'y Christmas light ko. Sigurado, gumatang mo't dayjay. Ay, wan. Ay, managapal ka dayjay akaruba. Ay, adadan nga umapala no makita na ti Christmas tree tayo dito'y salas. Ah. Nagdakkel na Christmas tree. Sakit, nang bungunak pa iti ado agayf. Ngayon kabil ko iti sakaanan ti Christmas tree. Inggagarak ngayon lukat tiri daw kat. Tapno makita ni Cora ti Christmas tree tayo iti salas. Kan nagbintas pa iti Christmas light ngayon kabil ko. Sigurado nga apalan na, bakit? Wala! Agraman nagiti kurtina tayo ngayon kabil ko lakay. Pang Christmas a kurtina ko naman. Iso nagpintas ti balay tayo. Oo, pasikat mo tayo tangansang. Kunamlan asino abak nang. Wan nga raw. At dapay Christmas light da. Inton bigat, inakmat gumatang iti Christmas light. Jay atidog a Christmas light ti gatangag. Tapno ikabit ko dita cypress tree dita parangan. Katuan anya nga iti serbi ti masuswildok. No di kamat gumatang iti kayat mo agatangan. Ay, wan alakay. Ha, saan man asyak ti paspasikatan day tangansang? Gaputa mas napinpintas to ti gatangag. Wan bakit? Saan ka apaabak? Ha? Ala, umunigdan lakay. Amangan no makita na ta ni Ansang. Kat kunaan na pa'y nga apalan ta ti Christmas tree kan Christmas light da. Wan. Ala. Umunag tangarudan. Kat inton bigat. Ingka gumatang iti dekorasyon dito'y balay. Gumatang kan iti lakok akang kanan, Ansang. Meriendaan niyaw kadagiti anak mo. Wala na. Sagmamano aya. Sang apulaw ti may nga slice. Ay saan ka nga agbabawi a gumatang tanaimas na ito'y. Kandadakkel ti slice na. Apay, mano amin aya ti bayad talakom, nana. Ay, sanga ribo Sige, bayada ka. Tameriendaan tupay nila kay ko inton sumangput numalam. Agiaman na ka. Ay, imbagken ka. Taadulat na ti kwartam ansang. Kaslawan parikot mo. Naragsak ka kanayon. Kastalatibiyag, anana. Naragsaka ka talaga. Gaputa oray kaskasanaw. At dalat tamay gatang ko iti kayat ko agatangan. Ay, uwan Nala, nana. Bayada kung day tala kumakan ka na. Agyaman unay, ansang. No kasta, ginulpi ni Ansang tila kumakan ka na, nana. Wan, Cora. Ay, sayang. Gumatang ak kumapay. Ala, inton bigatan agumatang ka. Taunaan kanto alakwan. Sapay makapangpanganak itikan ka na, nana. Ha, day tanto mga minalastaw. Pasikat at talaga. Kaya't nalaang nga ipakita nga dakwarta na. Ha? Amom, nana. Lastog at talaga day taak arubak. Pasikat. Kaguram ka din ni ansang, Cora. Kasanaw, kat kanayon nakapasikatan. Ha? Saan nakamaartapan? O, agpinasikat kami kasta ti kayat na. Ha? Ay, nana, umay ka. Umunag ka di tabalay. Ipakita kan ka ti Christmas tree aginatang ka. Ha? Umay ka, nana. Umunag ka, tapag meriendaan ka pa'y. Oh, makitam, nana. Nagpintas dagiti kurtina kanya. Ay, wan, Cora. Kabarbaraw. Kan nagpipintas matla ang dagiti dekorasyon mo. Nagdakkal ti Christmas tree. Kan ado pa iti regalo iti sakaanan ti Christmas tree. Nana, ha?
Ti ko na siguro ni Ansang kat maartapan nak. Oo, adayo pimpintas dagiti dekorasyon ko Agin inartap kayo kaday? Ay na, iso ti mangirugrugay nana. Iso asa anak ng agpabak. Ay, ungayam nana. Ala umunday tamay sa karton arigalaw. Yawid mo, nana. Ha? Sigurado ka? Nay, nagado ti kargana. Nana. Kompleto ti karga dayta. Kape, gatas, kanda dumapay. Ay, kababain mo't kan ka, Cora. Ay na, awan ti rumbang apagbainam, nana. Ngamnay, inton rumwar ka dito balay. Ilabas mo to day takarton di taparaangan ni Ansang, Siguradaw, ikan na kamot itirigalaw, takayat na tagpalasto. Ay, Jack kayat ti kasta, Cora. Sa baligayam ti panunot mo amang tad kanyak iti regalaw. Tapagpalastog mo di takarubam. Ay, saan ko nga awatanan, Cora? Anya? Di mo't kura day masabat ko. Kunamlan asino, agim pipintas. Payakas na ti panangkitam kanya, Kura. Sana si katikit kita. Oho, ti ko namkit day. Apalam day ti buok ko, tanapanak nagpaparlor. Idinto ta day tabuok mo, kat nakaangrag. Kundi gatang kay ti pagpasikat mo a dekorasyon, ngam day tabuok mo, di mo mat mapariban. Ay na, sana nanaskan kanyak, ta sana kakaskan kang agraraman, Kura. Ha? Kundi paparlor ka ngam dagiti anak mo, nakaduldul pa damat. Anya? Hoy! Nadalos dagiti anak ko! Di mo aya makita ang nagpipintas dagiti kawus na nga uray at dadalaang iti arubayan may. Saan akas ka dagiti anak mo? Pisang-pisang dagiti kawus na? Hoy, mat, Kora, ngagraraman. Sana pisang-pisang ti kawus dagiti anak ko. Sana kas ka dagiti anak mo apa, si kawagwag ti kawus da. Nga oray si ka, wagwag mat ti kawus mo. Ngaminton kwan, ibagaman nangina ti panangkatang mo. Hoy! Ansang! Saan awagwag ti kawus may? Sika ti wagwag ti kawus na! Agraman ta pa na group-grupam kat wagwag! Na, kastagayam Pues, pagbali nagmatawag-wag, tabuok mo, akaribriban. Anay ko! Sumanggang kayo! Anay! Apay! Anya ti pag-apaan niyo! Dahito ang babae na ta, pangas nga men. Sika ti pangas! Huston! Huston! Ay unay kayo! Aglisi ka mamadita lakay, kung tarak dahito ang babae. Ay! Patasang! Sumarding kayo! Ha? Agkapya kayo, Kapaskuan! Maawatan niyo! Adto'y ti kang kanan aginatang mo, Cora. Naimas dayta. Anyaman nak, nana. Amom ka day. Nagdinamag ti panagpinangat yung ni Ansang. Anya ko ma. Ay na, Cora. Agkapya kayo ka din ni Ansang. Paskuan. Iso liklikan ti apa. Katrambakan asiraragsak ti Paskwa. Ha? Alain na kon. Katsapay lakuma, tagpada kayo kani Ansang nga agamires. Saan apin nasikat ti kayat asawon ti Paskwa, Cora? No di kat, ayat. Agin nayat kayo kit day, adi kay kat agpinpin nasika. Sige, inakaon Ansang. Agyaman tagimatang kamanan itilako kakangkanan. Kat, laglagipom kumatay imbagakan ka. Liklikan ti apa, katrambakan asiraragsak ti Paskwa. Kuha, nana. Agkapya kayon ni Cora. Ngamen, awan serbi ti ado akwartayaw. No saan kayo anaragsak iti biyagyaw. Ado ngagpaiso ti kwartayaw. Tagpadalakat nga road anatalgad ti trabaho dagiti asawa yaw. Ngam, saan akumpleto ti ragsak yaw? Gapaw, taadda kaapayaw.
Pasko. Ay naansang, Paskuan, iso nga agkapya kayawn ken ni Cora. Agyaman nak tadi naklinikli ka nito yung masidega. Sana ka niya makadisturbo. Iti pa nagpapainit mo dito yung likod ang tibalayaw. Saan matkit day? Apay ka di ambong? Kwa, mabali na pagkapyahin tada Cora kan ansang. Ha? Namiris ko akong sintidurak ngamin nga asawa kay. Panoy nuyak latati kaya't ni bagat ka. Agkapyada ko man. Nang runa ta Paskuan. Sige ambong. Kasta nga ron ti aramiden ta. Pagkapyaan ta dagiti asawa ta. Panahon na naman ng pagmamahala. Ora bakit? Anya ti madlaw mo iti day ta may patukar iti radyo a Christmas song. Siyempre, naragsak. Naragsak ka kade makang kangag iti day ta kanta. Siyempre Ngem saan anay ti ragsak mo? No adda ka apam, bakit? Ha? Kayat ko ang makikapya ka kani ansang. Tapno naragragsak ti paswakan ka. Kunak man uray si kakat kaguram ida. Idi ngem saan itan bakit? Tana amiris ko, naragragsak tayong agkakaaruba no awan ti apa. Anya? Buwan ba kay? Ito na Chibuena. Agsasango tayo, magsilibrar. Ha? Kasta tinagtulagan mi kaniko daw. Takayat may naragsak tayo kung mga agkakaruba. Dahil tayo awan ti aga-apa. Awan mo't tidakas na no, kakapya kayo. Naragragsak tayo no, Kosta. Denggam dahil ta Christmas song amay patpatukar. Naragsaksan ka di ba kay? Iso kasta tayo kumamait. Agragsak tayo. Wala na, agorderak iti sa nga bigao akan kanan para into Noche Buena. Ay, kasta ka day. Ay, agpada kayo ken ni ansang. Nagorder mo't iti kanan, para kanaw into Noche Buena. Ay, no kasta, sa anak nga rodan nga agorder. Saan abali nga rodan? Ngamin, adumot ti sa nga bigao akan kanan. Sa bali laangan ti orderak, nana. Ha, ay anya ngay. Ilutuan daklaangan iti suman. Ay, di kat matla day jay. Nana, pang take out dagiti umay makipaskwa. Ala, san abalay? Takaimas at ti agluto. Kanun gayam, awisan kayon to into Noche Buena, nana. Uray ni ansang, inawis nakmat. Nana, umay kayon to. Ayaban yun to ti pamilyayo. Tagsasango tayo amin into Noche Buena. Unaan sang. Umayak mo't makinutsi buhay na kada kayaw. Ta inawis nakmat. Uwin tata, sana balay tagmay sa kayo may. Di umay kayo latta ni Jayan may. Agraragsak tayo ijay. Wan umayak to. Naragsak tayo to amin tata. Nagkapya kamin ka ni Cora. Kat, nasayaat no kasta. Iso adi yulip-lipatan ti umay Gaputada kayo ti may sasa nga ilimay. Sorry talaga iti kalabas, Cora. Uray siyak, ansang. Sorry mat Kat, husto da ambong kan gudo. Agkapyatan. Nang runa kat asidaglaunay nga agkakaruba tayo. Wan, nang runa kat Paskwa. Pudno la unay, asaan anay tiragsak, no adda ka apa. Ay, anyan. Nagalas ka ngaminan ti ugali. Uray siya, nagalas mo ti ugali. Agbalbalyutan, ansang. Wen Cora, agbalbalyutan. Agpinatagtan nga agkaaruba niya. Iti kasta, naragsak ta amang rambak iti Paskwa. Pakawanan na kiti kalabas, Cora. Pakawanin nakmet, ansang. Uray si kaambo, lakay. Pakawanan nakmet, tap apera akidi. Uray siya, gudulakay. Pakawanin nakmet takababain ti ugalik iti. Kastala ti biyag akura bakal. Saan tayo mat a perfectaw? Pudno ti ko na ni paring ko daw.
Saan tayo perfectaw? Hanggang gitde. Ilintag tayo, dagiti bidot tayo. Takas talatipyag ako nada. Kunting latati pa nagbidot. Kat husto la una, itinakunak kada kayo ide. Kura, ansang. Liklikan ti apa, katrambakan asiraragsak ti Paskwa. Uy, nanay. Husto launay, nana. Awan serbiti kwarta. No saan mat anay ti ragsak iti kaunggan. Gusto launay, tata. Isungay ta, rambakan tayo asi naragsak ti Paskwa. Naragsak a Paskwa kada tayo amin. Naragsak a Paskwa kada tayo amin! Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Liklikan ti apa, ket rambakan asiraragsak ti Paskwa. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Kas talatibiyag! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Liklikan ti apa, ket rambakan asiraragsak ti Paskwa. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Mayat pa kahit. Inikam iti Christmas light da ito diding tayo dito parangan. Uy, nagpintas ah. Ang ganda-andap. Ay, kasta latibiyag, alakay. Christmas nga ro, diag dekorasyon akmay. Una, nagmayat. Ang gandap si ka. Wan alakay. Nangina ti pananggatang ko ditakay. Ay, wala. Anya nga iti serbiti masusuil daw. No di ka gumatang iti kayat mo agatangay. Oray kita lakay. Apalan manan ni Kura da ito Christmas light ko. Sigurado, gumatang met dayjay. Ay, wan. Ay, managapal ka dayjay akaruba. Ay, adadan nga umapala no makita na ti Christmas tree tayo dito'y salas. Ah. Nagdakkel na Christmas tree. Sakat, nang bungunak pa iti adu agayf. Ngayon kabil ko iti sakaanan ti Christmas tree. Inggagarak ngayon lukat tiri daw kat. Tapno makita ni Cora ti Christmas tree tayo iti salas. Kan nagpintas pa iti Christmas light ngayon kabil ko. Sigurado nga apalan na, bakit? Agraman nagiti kurtina tayo ngayon kabil ko lakay. Pang Christmas a kurtina ko naman. Isa nagpintas ti balay tayo. Oo, pasikat mo tayo tangansang. Kulamlan asino abak nang. Wan nga raw. At dapay Christmas light da. Inton bigat, inakmet gumatang iti Christmas light. Jay atidog a Christmas light ti gatangag. Tapno ikabit ko dita cypress tree dita parangan. Katuan anya nga iti serbi ti masuswildok. No di kamat gumatang iti kayat mo agatangan. Ay, wan alakay. Ha, saan man asyak ti paspasikatan day tangansang? Gaputa mas napimpintas to ti gatangag. Wan bakit? Saan ka apaabak? Ala, umunigdan lakay. Amangan numakita na ta ni Ansang. Kat kunaan na pa'y nga apalan ta ti Christmas tree kan Christmas light da. Wan. Ala. Umunag tangarudan. Kat inton bigat. Ingka gumatang iti dekorasyon dito'y balay. Gumatang kan itilakok akang kanan, Ansang. Meriendaan niyaw kadagiti anak mo. Wala na. Sagmamano aya. Sang apulaw ti may nga slice. Ay saan ka nga agbabawi a gumatang tanaimas da ito'y. Kandadakkel ti slice na. Apay, mano amin aya ti bayad talakom, nana. Ay, sanga ribo Sige, bayad akaw. Tameriendaan tupay nila kay ko inton sumangput numalam. Agiaman na ka. Ay, imbagkan ka. Taadulat na ti kwartam ansang. Kaslawan parikot mo.
naragsak ka kanayon. Kasta latibiyag anana. Naragsaka ka talaga. Gaputa oray kas kasanaw. At dalat tamay gatang ko iti kayat ko agatangay. Ay, uwon Nala, nana. Bayada kung day tala kumakan ka nun. agyaman ak unay, ansang. No kasta, ginulpi ni Ansang tila kumakan ka na, nana. Wan, Cora. Ay, sayang. Gumatang ak kumapay. Ala, inton bigatan agumatang ka. Taunaan kanto alakwan. Sapay makapangpanganak, itikan ka na, nana. Ha, day tanto mga minalastaw. Pasikat at talaga. Kaya't nalaang nga ipakita nga dakwarta na. Ha? Amaw, nana, lastog at talaga day taak arubak. Pasikat. Kaguram ka din ni ansang, Cora. Kasanaw, kat kanayon nakapasikatan. Ha? Saan nak amaartapan? O, agpin na sikat kami ano, kastati kayat na. Ha? Ay, nana, umay ka. Umunag ka di tabalay. Ipakita kan ka ti Christmas tree aginatang ka. Ha? Umay ka, nana. Umunag ka, tapag meriendaan ka pa'y. Oh, makitam, nana. Nagpintas dagiti kurtina kanya. Ay, wan, Cora. Kabarbaraw. Kan nagpipintas matla ang dagiti dekorasyon mo. Nagdakkal ti Christmas tree. Kan ado pa iti regalo iti sa kaanan ti Christmas tree. Un anana, ha? Ti ko na siguro ni Ansang kat maartapan nak. Oh, adayo anapimpintas dagiti dekorasyon ko Agin inartap kayo kaday. Ay na, iso ti mangirugrugay nana. Iso asa anak ng agpabak. Ay, ungayam nana. Ala umunday tamay sa karton a regalo. Yawid mo, nana. Ha? Sigurado ka? Nay, nagado ti kargana. Nana, kumpleto ti karga dayta. Kape, gatas, kandad dumapay. Ay, kababain mo't kan ka, Cora. Ay na, awan ti rumbang apagbainam, nana. Ngamnay, inton rumwar ka dito'y balay. Ilabas mo to day takarton di taparaangan ni Ansang, ha? Sigurado, ikan na kamot iti regalaw, takayat na tagpalasto. Ay, Jack kayat ti kasta, Cora. Sa baligayam ti panunot mo amang tad kanyak iti regalaw. Tapag palastog mo di takarobam. Ay, saan ko nga awatanan, Cora? Anya? Di mo't kura day masabat ko. Kunamlan asino. Agim pipintas. Payakas na ti panangkitam kanya, Kura. Sana si katikit kita. Oho, ti ko namkit day. Apalam day ti buok ko, tanapanak nagpaparlor. Idinto ta day tabuok mo, kat nakaang-angrag. Ha? Kundi gatang kay ti pagpasikat mo a dekorasyon, ngam day tabuok mo, di mo mat mapariban. Ay na, sana nanaskan kanyak, ta sana kakaskan kang agraraman, Kura. Ha? Kundi paparlor ka ngam dagiti anak mo, nakaduldul pa damat. Anya? Hoy! Nadalos dagiti anak ko! Di mo aya makita ang nagpipintas dagiti kawus na nga uray at dadalaang iti arubayan may. Saan akas ka dagiti anak mo? Apisang-pisang dagiti kawus na? Hoy, mat, Kora, nga agraraman. Sana pisang-pisang ti kawus dagiti anak ko. Sana kas ka dagiti anak mo apa, sika wagwag ti kawus da. Nga oray sika, wagwag mat ti kawus mo. Ngaminton kwan, ibagaman nangina ti panangkatang mo. Hoy, Ansang! Saan awagwag ti kawus may? Sika ti wagwag ti kawus na! Agraman ta pa na gropropam kat wagwag! Na, kastagayam Pues, pagbalinag matawag-wag tabuok mo, akaribriban. Anay ko! Sumagan Inang kayo! ipulok! Anay! Apay! Anya ti pag-apaan yaw! Dahil ito babae tata, pangas nga men. Oh! Sika ti pangas! Lastaw! Huston! Ay unay kayaw! Aglisi ka mama di talakay. Kung tarak na ito babae. Sigay! Patasang! Sumarding kayaw! Ha? Ha? Agkapya kayaw, kapaskuan!
Maawatan niyo! Adto iti kang kanan aginatang mo, Cora. Naimas na ita. Agyaman nak, nana. Amom ka, day. Nagdinamag ti panagpinangat yung ni Ansang. Anya ko ma. Ay nakura, agkapya kayo ka din ka ni Ansang. Paskuan, iso liklikan ti apa, katrambakan asiraragsak ti Paskwa. Ha? Alain na kon, katsapay lakuma, tagpada kayo ka ni Ansang nga agamires. Saan apin nasikat ti kayat asawan ti Paskwa, Cora? No di kat, ayat. Agin nayat kayo kit day, adi kay kat agpinpin na sika. Sige, inakaon Ansang. Agyamanak, tagimatang kamanan itilako kakangkanan. Kat laglagip kumatay imbagakan ka. Liklikan ti apa, katrambakan asiraragsak ti Paskwa. Kuha, nana. Agkapya kayon kanikura. Ngamen, awan serbi ti ado akwartayaw. No saan kayo mat anaragsak iti biyagyaw. Ado nga agpaiso ti kwartayaw. Tagpadalakat nga road anatalgad ti trabaho dagiti asawa yaw. Ngam, saan akumpleto ti ragsak yaw. Gapaw, taadda kaapayaw. Kuha. Ay naansang, Paskuan. Iso nga agkapya kayawn ken ni Cora. Agyaman nak tadi nakliniklikan ito yung masidega. Sana ka niya makadisturbo. Iti pa nagpapainit mo dito yung likod ang tibalayaw. Saan matkit day? Apay ka di ambaw. Kwa, mabali na pagkapyain ta da Cora kan Ansang. Ha? Namiris ko akong sintidurak ngamin nga asawa kahit. Panuy-nuyak latati kaya't nibagat ka. Agkapyada ko man, nang runa ta Paskuan. Sige ambaw. Hasta nga ron ti aramiden ta. Pagkapyaan ta dagiti asawa ta. Panahon na naman ng pagmamahala. Ura bakit? Anya ti madlaw mo iti day ta may patpatukar iti radyo a Christmas song. Siyempre, naragsak. Naragsak ka kade makang kangag iti day ta akanta. Siyempre Ngam saan anay tiragsak mo? No adda ka apam, bakit? Ha? Kayat ko makikapya ka kani Ansang. Tapno naragragsak ti paswakan ka. Kunak man no oray si kakat kaguram ida. Idi ngam saan itan bakit? Tana amiris ko, anaragragsak tayong agkakaaruba no awan ti apa. Anya? Buwan bakit? Ito na Chibuena. Agsasango tayo, magsilibrar. Ha? Kasta tinagtulagan mi kaniko daw. Takayat may naragsak tayo kung mga agkakaruba. Dahil tayo awan ti aga-apa. Awan mo't tidakas na no, kakapya kayo. Naragragsak tayo no kosta. Denggam data Christmas song amay patpatukar. Naragsak saan ka di bakit? Iso kasta tayo kumamait. Agragsak tayo. Wala na, agorderak iti sa nga bigao akan kanan para into Noche Buena. Ay, kasta ka day. Ay, agpada kayo ka ni Ansang. Nagorder mo iti kanan, apara ka now into Noche Buena. Ay, no kasta. Sa anak nga rodan nga agorder. Saan abali nga rodan? Ngamin, adumot ti sa nga bigao akan kanan. Sa bali laangan ti orderak, nana. Ha? Ay, anya ngay. Ilutuan daklaangan iti suman. Ay, di kat matladay jay. Nana, pang take out dagiti umay makipasko. Ala, san abalay? Takaimasag ti agluto. Ganun gayam, awisan kayon to into Noche Buena, nana. Uray ni Ansang, inawis nakmat. Nana, umay kayon to. Ayaban yun to ti pamilyayo. Tagsasango tayo amin into Noche Buena. Una Ansang. Umayak met makinot chibuay na kada kayaw. Ta inawis nakmat. Uwin tata. Sana balay tagmay sa kayo, mate.
Di umay kayo latan ni Jayan May. Agraragsak tayo ijay. Wan, umayak taw. Naragsak tayo to amin, tata. Nagkapya kamin ka ni Kura. Kat, nasayaat no kasta. Iso adi yulip-lipatan ti umay Gaputada kayo ti may sasa nga ilimay. Sorry talaga iti kalabas, Kura. Uray siya, ansang. Sorry mat Kat, husto da ambong kan gudo. Agkapyatan. Nang runa kat asidaglaunay nga agkakaruba tayo. Wen, nang runa ket Pasko. Pudno la unay, asaan anay tiragsak, no adda ka apa. Ay, anyan. Nagalas ka ngaminan ti ugali. Uray siya, nagalas mo ti ugalit. Ang agbalbalyutan, ansang. Wen akora. Agbalbalyutan. Agpinatagtan nga agkaaruba niya. Iti kasta, naragsak ta amang rambak iti Paskwa. Pakawanan na kiti kalabas, Kora. Pakawanin nakmet, ansang. Uray si kaambo, lakay. Pakawanan nakmet, tap apera akidi. Uray siya, gudulakay. Pakawanin nakmet takababain ti ugalik iti. Kastala ti biyag akura bakal. Saan tayo mat a perfectaw? Pudno ti ko na ni paring ko daw. Saan tayo a perfectaw? Hanggang kitde. Ilintag tayo, dagiti biddot tayo. Takas tala ti biyaga ko nada. Kumteng latta ti panagbiddot. Kat husto la una, itinakunak kada kayo ide. Kura, ansag. Liklikan ti apa, katrambakan asiraragsak ti Paskwa. Wen, nanay. Husto launay, nana. Awan serbiti kwarta. No saan mat anay tiragsak iti kaunggan. Gusto launay, tata. Isu nga ita, rambakan tayo asi raragsak ti Paskwa. Naragsak a Paskwa kada tayo amin. Naragsak a Paskwa kada tayo amin! Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita. Anaa daw iti pagsasao ako nana. Liklikan ti apa, ket rambakan asiraragsak ti Paskwa. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Kastala ti biyag. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.